Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maju guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini kok harus semangat belas. Sarapan kok. Sarapan kok. Teman-teman, hari ini ada yang teman kita jatuh dari kayu. Jatuh dari atas pohon. Jadi ya ngerti aku. Sikile itu anu apa sih? Pincang. Pincang. Nanti aku mau minta itu. Sebentar. Ya, minta sangu. Minta sangu, guys. Sangu, Pak. Jadi sikile pincang好,你這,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 這
等一下有那个哥哥，好，来。Halo guys, ini teman-teman. Waalaikumsalam. Aku jelas topimu, Kang. Yo polo. Jelas topimu ngerti. Jelas topimu. Enggak mau banyak. Oh, alah. Ora en topi lu. Pakai GoPro lu, Go. Ndek GoPro. Ya wes ta. Ojo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan itu ada kakinya yang jatuh dari pohon ya. Saya ikhlasnya aku harus njaluk sumbangan, langsung takannya orangnya ya. Itu teman-teman persiapkan aja 1 ente 2 ente ya guys. Ya, buat njaluk sumbangan ya guys. Kene. Ang, Indonesia bukan? Nggih. Okay. Njaluk sumbangan. Napa niki? Kayak enek sikile ceblok ke pohon. Ente napa rupiah? Rupiah ente to gawe lah. Oke. Makasih. Panjenengan. Oke, Aceh, hiken apian? Panjenengan. Teh. Teh. Makasih teman-teman. Muka-muka rezekine tambah barokah. Sing duwe ora duwe apa-apa meku antri. Ya, Mbok, enggak apa-apa. 10 ente 1 senter apa-apa meku antri. Ya, Mbok iki kira ayu nih banget. Lah, ayu mosok aku ganteng. Makasih, guys. Ada nanti. Oke. Ya. Pokoknya nyeluk sumbangan saya ikhlasnya, alhamdulillah. Makasih. Baliknya dhewe njupuk dhewe nek balikane opo ora. Teh. Sak. Non. Oke, Teli. Panjen, tukar sama dia. Siapa tadi yang mau nukar uang lagi? Amin. Ciso. Mbak, ini kembalian ini. Oke. Makasih. Dongane semoga berkah barokah ya. Ini langsung tak kasih orangnya, guys. Uangnya ceblok kok. Apa jenenge? Udah. Biasa, pohon. Nah, uang untuk monyet tau nang pohon ya kan. Jadi ceblok. Sumbangan. Saya kelas C, guys. Ini. Atau suwon. Iya. Saya kelas C. Sumbangan. Me, saya Panjen mah. Itu apa? Apa? Ini. Kelebihan berapa kilo? Akeh kayaknya. Lupa tahu. Iya. Kakak, mau yang isya. Yang mes kemarin udah nyumbang, enggak usah. Motor suwon, saya kelas ya guys. Rapopo rupiah, rapopo adbot teman.
Mbok, enak nol, lepok nol, lepok nol, dok. Ya, wes ya, motor sembanuan. Ya sama nol, wes komes, dek ini wes kok ya. Oke, oke. Pas paspor mana? Dua kok. Kamu jemput, meo pang waco. Tete. Asik, si, kang, si. Kebeke, ya, oke. Oh, ha. Hari mes bukan yang kemarin udah, ya, teman-teman. Oke. Okay. Aduh. Asal kau ni. Apa kok? Si. Mau kita ngumpulnya di mana? Harus sumbangan. Ngumpulnya kene. Yang udah kesini, Jasen. Bang Wahwan Isya. Kene. Bocah. Isya kerenja. Aku tak ngurusi. Saya aku tak ngurusi. Yang udah selesai ke belakang saya. Oh iya. Mikuan trip. Ke belakang mikuan trip. Tete. Nah. Nggak, nyalain. Asal mas Uci, sih. Nggak, seteng, sih. Ambil seng lorok, lebih seteng. Ambil seng lorok, lebih seteng. Nah, itu. Mana, toh, kok? Pati, bok. Nah, kurang bok, ini. Bok, ini. Sayang. Lagi sibuk guys.小姐，你有检测报告吗？你有做检测报告吗？有。
你在他那边还是在你这边？在他那边。你的PCR在他那边是不是？你去医院做的报告。这个呀。我记下的。好。你有下载那个 QR code 吗？你手机有没有下载那个 QR code？有。有，我看一下。这个，大家看这个。 没有，还没来这边扫。我这边有，我给他扫掉。OK，我这边有纸，那个赖。这是什么苹果吗？要下载这个？你没有？来。 PCR 还没来啊！等一下，再发了，有了。你有了，这个就可以了。这个就有了。我们两个。不行，你等到他过。不接他那个给你。 两个都有。对，要老guys吗？不要不要不要。两个不够用吗？没关系，几公斤，我找。好的。一定要几个多少？等一下。这个30。好 ，OK， 后面等。 少16公斤。好，好了。这个还有7。这个22。那这个就好。
di atas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ini Boe mau nanya, sampean tahu? Boe, ini Boe, Boe Cikra. Boe, kenal kan? Kenal aku enggak? Enggak. Kenal. Enggak pernah kenal. Enggak pernah kenal. Oke. Okay. Oh, jadi kenalnya cuma di itu loh. Enggak, maksudnya? Maksudnya sampean enggak apa-apa. Maksudnya sampean tahu sampean pulang? Ya? Tahu sampean pulang? Enggak. Enggak tahu. Sampean pengen pulang enggak? Masih bingung aku ya, karena diajak ngomong di mana fokus. Udah enggak apa-apa. Maksudnya enggak apa-apa kalau enggak fokus, enggak apa-apa. Maksudnya mau pulang enggak? Mau pulang lah. Mau pulang. Kita tanya yang Huija lah. Kan ya Huija, kasih yang Huija. Ah, yo.姐姐，等一下，那个督导帮我，他叫我帮他问一下。问对，如果 OK 的话，没关系。你要不要跟其他的人一起进去就好了？他会帮，我们会帮你们，就带进去，不用怕了。我就要问一下。你们 OK 吗？好，nggak usah nggak usah, tenang. Cuma nanya aja. Samen tahu, samen pulang? Ya mau pulang ya, udah. Mau pulang ya? Pulang aja. Terus nanti paspornya, ini kan ada, ini. Ini kan ada ini semua, ya kan? Jadi harus disimpan ya. Ya bisa kan bawa sendiri? Kalau bingung istighfar. Ya istighfar. Tuh. Oh, oke ya. Aku tadi lupa itu pentengan aku masuk ke bagasi. Ya udah terlanjur. Mumpan terlanjur. Oke. Jadi tadi saya wasen Fan Isha. Ya apa-apa kan? Ha OK, 他知道他要回去了啦。他说他要回去。对，应该可以啦。这个不想来一天的。因为很常会就是他进去了以后，然后又对啊，所以我还不能够下决定，所以你帮我问，然后他的状况是他知道他自己要回去。好，我刚刚问他说他要回去了。他说他要回去。对对对。那为什么现在有点？他是不要那么多人，像很多人讲话是。他有点那个什么，就是他们想这几个有听人家讲话的。对对，小蔡说他拿了护照过关，他自己这样子能够过嘛？因为对 ，OK OK， 所以主要是这个问题。Enggak apa, udah enggak apa-apa. Bismillah, istighfar. Udah enggak usah bingung. Istighfar.对Okay. 不是，我认为说其他人帮不了忙。我跟你讲，他在办公室，他在摔护照，他进去，他护照一摔，他怎么登机啊？对啊，那这样子，跟你讲，他根本情绪，他都是偷懒的，还在上飞机呢。你在办761了。跟他讲啊，说你们最好派一个人陪他上飞机啊。他们不可能了。什么不可能？那他的服务哎。那你先跟他讲，你跟他讲，跟督导。我跟他讲过了。那这个是我们家啦，那可以帮你带进去了。一样，麻烦一下，就看着他进去这样子。对啊，我这个是我的人没关系，我会跟他讲。他会不会吵？不会了，不会这样子。他肚子饿会叫啊。其他的不会吵，我肚子饿会说会闹这样子。等一下，他过来过来。Bareng ya sayang, bareng Mbak Ayah. Kenapa kalian berhenti? 你们 OK 了吗？有的 OK OK。好，先到外面等一下。这个你的。后退一点。你那个什么？我们看你怎么处理。平安。apanya suruh donat ini donat ini kita ada sosi mau panggat na ke sya cai koi ma ayo sya cai halo ni simpan ke sya deng sya yung wifi kan kan wifi download aja sayang di download oi halo kan download halo megwas cek halo jadi halo ma okay. Saya lagi ke ma ini bingung lagi guys, bingung lagi guys. Oke. Jadi kita set saja lah.
弟弟上下车了，他下车，但是没有办法坐好。好，谢谢。那我把手机在这里有吗？把手机在这里。把手机在这里。小仙，小仙，小仙在前面，还要钱吗？啊？哎。It's only 5 minutes. If they're going to cross the border, Hari ini ada teman kita bingung lagi, guys. Kopi ya? Iya, nggak boleh masuk. Kopi, sih. Kok gampang? Gampang, kayak kopi. Gampang. Kesel sama kurang. Kopi, ya. Gampang. Kopi, nggak kena jendek lagi. Nanti korai itu melepuan. Jangan jumit. Download aja. Oh, iya. Problem? Sampun kah? Coba gini lah. Oke. Coba punan yong. Coba ada juga. Coba tak punan yong ha, Didi. Ha? Coba punan yong ha. Oke. Open gate. 那你这个先拿下去，我要帮他办。好。来，又多了干的锅。谢谢你。Sabar sayang, sabar, jangan maju kafe di sini. Makasih, kafe melebu. Ayo, ayo, ke. Nah, lagi ke. Nah, kau ni, kau ni. Mana tu sana? Ini mana boleh di? Ini mana boleh di? Thank you.
안에 가짜 테이블 안 들어와. 가짜 테이블 안 들어와. 没办法做哈。 Yang tadi tulis tadi mana? Yang nulis-nulis tadi di pas putih mana? Yang suruh tanda tangan tadi lu A. Ini di paspor. Sentimen. Ayo. Enggak coba dilihat dulu. Oh. Paspor. Sisi. Ayo, coba dengan sembah. Hai, yo, naga sia cai, dan sini bang, mate, oke. Pincang gua, boleh-boleh aku segendok lagi. Ayo. Okay.
是你跟你问的，你问他。他说我头痛。要分吗？要得分一下。还没有，还没有，还没有，快好了。这个签一下名。这个里面知道装什么哈？你同意通过日哈？他是不想回去，他是要回去，他想要回去。然后可能他是有一点，他们很多人在这边讲话，他就。不够啊！不够啊！几公斤？有第几公斤？他这个没了。OK。他几公斤？他14公斤。OK。14哟。你看看这个。你有没有一个十几公斤的？那个是挂13公斤，他挂13公斤。两个，其他那个这个有刚刚有分过了，分过吗？分过分开。这三个没了。这个不能用哈，在这里。没事，不能用吗？啊，这个不能用，你等一下哦。我找一下。这边没了。好。哦，对，看，这个来了。弟弟，帮我看一下。这个看看，这个就挂9公斤的，你看看。这个9公斤而已。对。先不要做肛门，因为后面还有操作。itu bingung lagi. Bingung lagi shootingan gak? Shootingan gak nih? Bingung nih gak? Klambi putih, topi ireng orang. Klambi putih. Topi ireng beri aku awalan standek aku mangko. Mbok e wakil ana aku. Penen tak cekel ya piye? Dile. Yo gantian nang aku wis, Mbak. Mi. Entar. Jadi em poin itu loh. Aku telepon pancen dia. Orang kono kan lo lihat nih. Aku lihat
jaketnya itu kok kene. Lho kedukuran. Sing gawe tapi irang. Jaketan kaos putih. Iya. Ndak sarek. Ya aku wis ngerti kok. Lek jakete cak abet yo. Nah aku iki lek kene ae pindah rong. Ora tapi dikon detektif wong aku ki malah wedi ngono. Dari Yurgi nganu ke aku, pas ada lho, kamu siapa? Tanya-tanya nama saya. Cepelan lagi. Aku meneh. Lu ini lho malah modon dikata. Oke, ini toh. Jonesopo. Lah bojomu ilang ora mbok kula. Eh, ning dijare. Ngurusi kuwi. Apa sih bujang? Ini rada-rada loh mbak. Depresi kok pilih. Ini masalah dibentak orang Filipin loh mbak. Bujang diseret-seret orang Filipin nih mbak. Apa? Bujang. Oh, sama-sama malah dengan lo ya. Ralah balik. Eh, col. Jebluk ceh. Iki jal kamera iki ngadu. Jot. Ngoceh malah. Oh, kayane nganu ya. Lah wong syutingan kok ngomong sama teman malah. Cara kan HP-ne baik dari siji. Sastini bete Sarwin Mat. Soleh Hidayat. Bang Soleh. Apriani Liana. Liana. Nuriati. Murniati. Maju dong. Tulis siapa ini? Ali. Bapak. Miftah Hujana, Alfania, Samro, Kisye, Dumiati, Dumiati. Nah aku yuk keju ngetut nih wongnya. Dumiati, yes. Munawaro, Munawaro. Hi guys. Mau terkata tadi. Ada pekelennya. Maju. Sugianto, Sugianto, si, kado utar itu. Sugianto kok Halimat, kok ini bisa tidak? Sugianto, Halimat kan Sugianto ini.
Aku 37 rek. Siapa jajar aku? 37 rek. 8 ding. 8 dah. Oh, mau nak anak kecil. Anak kecil. Dikit dong. Dikit dong. Darjen Suteni. Apa jembut? Aku sakit kok. Itu ya nih. Wih lu, siaran ngomong kamu kok iso sarung buruk. Ansori Calib. Salam bu. Residivisnya ini. Ini residivisnya. Ansori Calib. Ya mana lo? Bukan terpisah. Mas Dul. Pendang lesu. Mas Dul. Mas Dorong serapannya ya. Nah ini lo. Dicatat. Dicatat dulu siap. Boleh. Ane isya, ane isya. Dicatat. Mia Susanti, Indriani, Mia Susanti, Indriani, Mia Susanti, sahabatku semua, aku ini kecenderungan orang. Selamat tinggal Taiwan. Napa? Tadi ada yang ngaku sampean. Tenang lho. Jangan buka maskernya. Siapa ini? Sena. Ketika kenal kan lho. Ini pengen wis dikenali. Lah iya wis. Andriansa. Mau ada yang komen? Andriansa. Kata teman kerja itu kerja dekat Taiwan gitu. Kafe, kafe kok ngomong. Makanya kalau buka pasaran paling. Siapa? Sorry. Aas Tuti Nalem. Aas. Iki kok kandelem?
Iya, soalnya paspornya dua. Nurul Khairuda. Nurul. Nurul. Rustaya. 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 Amin. Rustaya. Hayati. Oh, itu yang menang aja. Amin. Amin. Ya. Ini siapa kok tahu ini? Ini siapa? Ini siapa? Yusriani. Yusriani. Sumartin. Martin. Bayu. Bayu Mustafa. Mustaqim. Mustaqim. Rianti. Rendra Indriansa. Galo. Muhammad. Muhammad Zainul. Ini lebih cepat kan? Langgang Prasetyo. Tangan di atas. Langgang. Ayo yang kita kesini yuk. Kartu. Kartu siapa yang butuh kartu? Ayo tunjukkan. Di kene aku. Ayo yang udah dapat paspor ayo. Ayo. Yang udah dapat paspor ayo guys. Bismillah ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.